Қазақстан облысы Абай ауданы Көкбай атындағы орта мектебінің 6 сынып оқушысы Ғылымбекова Айпара, Ержан Жұмабек, ауылымау. Ізде басан аңсаған кереметті, ауылымнан адамдар неге кетті? Менде досым екенін байқамаппын, көлге өлең оқыған көбелекті. Арманым ғой алысқа аттандырған, атанамды сағынам шаттандырған. Же ойлаймын жазира даламды да, ет жүгіртіп қыс салған қақпан құрған. Тауларымды түсімде көп көремін, әл есімде тұлпарда ерттегенім. Эвересттің еркесі болатындай, ажалсыз бір жыр жазсам деп келемін. Ауылым ау, сен десе сезім дара, мөлдірлігің бейне бір көзім қара. Қазір ана ай жақын сияқты ғой, бірақ жүрек ішінде өзің ғана. Ауырлығын азаптың көтерсе адам, арманына жан бітер өтең саған. Ақсақалы атанып алталаштың, бала болып қайтадан жетем саған.